Mi se šta radimo? Kopamo se aksije. Jel, ljubavi? Će biti lijepi kaktusi. Benjice. Da ti dam lopaticu, ljubavi. Ćeš lopaticu, da ti bude lakše. Pogledaj šta radi. Dobro je. Hoćemo se staviti u saksiju. Hoćemo složiti u saksiju. Još ćemo kopati. Nisi dobro izmiješao zemlju. Još. Ja ne mogu da verujem, vidi ga šta radi. Vidu naš da miješamo zemlju pa daj i on. Da on to da bude miješao u saksijama kad gore popnemo. Što ti to nije?